Malo ambiri aku Ai, anthu ena anathawa kuti apulumuke pa nkhondo ya ana Israeli ndi ya anthu aku Ai. Yehova analowerera pa nkhondo. Atafika pa mapiri ya Giligala, Yehova anachotsa miyala yochokera kumwamba kupha anthu aja okwa kuthawa. Yoswa atathana nawo wonse madzulo, akuti palibe Muisraeli amene anafa pa nkhondo imene Yoswa anakamenyana ndi mafumu aku Ai. Atabwerera, mafumu aku Ai ndi ana Israeli anali atatsekera kuphanga lina lalikulu la Makeda. Aisraeli omwe anauzanso Yoswa kuti mafumu onse asanu aku Ai, ngakhale anthu tathana.